Быйыл педагог уонна наставничество биллэриллибитэ. Ол курдук оттон мин бу учуутал күнүнэн уонна оттон баар-суох оттон биһи учууталларбытын итииргисини эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ото бастатан туран мин аан бастакы бастакы кылааска үөрэппит миигин оттон Капиталина Константиновна Семенованы итииргисини эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ Капиталина Константиновна биһигитини первай кылаастан үһүс кылааска үөрэн такайан Күн бүгүҥҥэ дылы биһигитини көрө, харайа сылдьар, ханна бааргытый, ханна буолларгытый, туох сонуннааххытый диэн сэһэргэһэ турар. Улаатан да бараммын маннык сылдьарбын Капиталина Константиновна улахан махталлаахпын, тоҕо диэтэххэ кини эрдэттэн даҕаны миэхэ «Саша, эн наһаа ырыаһыккын, үҥкүүһүккүн, иммирэн театр эйгэтигэр үлэлиириҥ буолуо» диэн миигин эрдэттэн этэр этэ, онон хайдары мин киниэхэ улаханнык махтана саныыбын. Онон Капиталина Константиновна я туох баар бары кэрэни Бу кэлбит бырааһынньыгынан туох баар бары учууталлары, туох баар бары бу холобура бэйэм бииргэ Чаппандам нэһилиэгин олохтоохторун учууталларбытын, барыларын, кырдьаҕастары эдэрдэри да буоллун, уоннаттан туох баар учууталлары итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бары кэрэни, доруобуйаны баҕарабын уонна этэ эһиги үөрэнээччилэргит, эһиги ситиһиигитинэн үөрэн-көтөн олоруттаннар, үлэлээтиннэр, хамсаатыннар, өссө үрдүк ситиһиилэргэ дабайдыннар.